Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ini lagi reng laki kak dinto lom salala Muhammad. Orang laki kak dinto tak oleh nokolan ke binina. Mon bede reng laki nokol ke binina recekena ipaseret ben Allah. Gusti kejeng Nabi kak dinto bede riwayat nokol ke binina. Keng nokol Gusti kejeng Nabi ke binina angkui kaju siwak. Apa dia? Apa dia? Leh kaju siwak itu kau laki mula belis. Itu kau laki. Dia iya. Pada wila kena sembian. Ngelatong bentong amaling pas bentong lagi ke sembian. Ini lagi mon beda yang laki nokolan ke binina rezekina epasret ben Allah. Makanya Bu, sendik laki nokolan kaya ngaen ceramah abdina ebrina hadiah aing kak dinto eno maki ke lakena insyaallah titi laki si romantis. Hei jangan sampat bigulum. Mon ki nokolan beb, mon ki nokolan eno maki boleh sebutnya magula. Habib tang laki ki nokolan copain sekuni tuh. Keng gosok gigi kade. Eno maki insyaallah lakena sambian mare sebutnya magula copain sekuni insyaallah lakena sambian kelepek kelepek kelepek. Mini kelepek kelepek kening ain kening copan nerua. Dek ya wah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ki nokolan Habib. Pakun ki nokolan. Mon ki pakun nokolan lakena sambian cara terakhir. Cara terakhir. Dek remah penta atena lakena sambian kasih andi. Siapa si andi atena lakena sambian? Allah. Ini ngaki beri amalan kok reng laki cek di ngaki ini penting Bu banyak ya sih hadir aneka pengajian mapan keng orang situng penataan salon kurang bagus salonnya kata oleh buang keluar kontrol gak adin toko tuh beda jadi neng luar anjing neng kanto tak pada ngeding sembian. Jadi mohon pengajian salon kak din toko tu nyemak si penting seneng dalam ngeding mohon seneng luar gentak tahu sang ngeding aki. Allahumma shalli Muhammad. Tadi salon adina sobu. Hah? Ari ya gue. Aduh dok remah bini tiar ya. Mohon bisa kan toy beri atau bekasa. Jadi ceramah neka 60% ditentukan oleh salon pak. Nyaman lagi ae pun paling nyaman ceramah mun salon tak nyaman tak kira anu ngocak apa jalan dulu. Allahumma shalli ala Muhammad. Siapa mak gedeng deh Bu belok gelok Bu mun lakene sampean ki nokolan Bu gempang jaga malam aing si oleh dari hadiah dari kula kak dinto sambian jaga malam aing kak dinto mare bejeng 2 rakaat sambian aing kak dinto becain solawat 3 kali Allahumma sholli ala Muhammad sebutnya magula 3 kali Habib tang laki ki nokolan puh Habib tang laki ki nokolan puh Habib bosok lo gelek kiai kok dia nak tak beres ring dina dia beri amalan dia gelek kiai nah selak ring dina nih. Pas dia remah beb, mare sebutnya magula 3 kali, lakena sampean senokolan kan tedung ya. Leh, lakena sampean senokolan karo kan tedung. Ane kamare bejeng 2 rakaat, solawat 3 kali, sebutnya magula 3 kali, pada remah pas aing kak dito sambi ka depor. Lakena ban kan tedung, aing neka sambi ka depor pangal kal. Derma, pada remah pangal marengal kal seramaki jan tolos tandi lake jahat ring dina jahat Allahumma sholli Muhammad cek sih nyaman keng mun tak tepak tak nyaman ki mak gele pun paham ben you. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya kak dinto aing
ayo niat ngaji etoles yang di HP etoles apa saya ke ceramah bikula etoles saya bisa deki ebri hadiah aing kak dinto poci akina bisa depak ke Mekah ke Madinah. Sedangkan cukan reng laki saya bisa jawab ebri na hadiah aing kak dinto mon ye no maki ke bini na sampean insyaallah teti bini saya tak cerempek pak. Mon ki cerempek beb tak usah bejeng malam pak mula bini ke cerempek kak dinto pak. Lagi tak usah no maki boleh. No maki ki cerempek beb no maki boleh. Ki cerempek beb tak usah anu pun langsung tutup butola sampai taki kecolon pak. Tak usah bejeng malam lah mau ngadepin ring cerepet ya. Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Ini lagi saya bisa jawab ceramah gula dikit seputar ceramah gula neka beda hadiah ebri na hadiah aing bencukan ebri hadiah kalender sareng abdina. Ebri hadiah kalender kak dinto kalender abdina punya misi karena abdina pernah mereng debuna guru abdina sapa orang andi masalah rumah tangga tidak bisa diselesaikan secara akal cakna akal tak mare atau karbi lakere kodum le sorat atau kar lela merek sorat lela debuna guru abdina Habib Umar sapa orang si andi masalah secara akal tidak bisa diselesaikan carana adalah pasekut ngolatin fotona orang soleh. Maka dari kak dinto abdina abadi kalender foto kak dinto paraja mak le bisa sabe ning combon sampean bede petoan fotona para habaib ning kak dinto petoan foto pajeraja bi gula mak le bisa sekot kak dinto Habib Ahmad Masyhur bin Toha Al Haddad ngislamaki jutaan orang bedening Afrika. Kak dinto Al Habib Segaf potrana Habib Abu Bakar As-Segaf si bedening Gresik. Kak dinto banyak fotona para habaib. Jadi foto nak kak dinto beda petoan jeraja. Si paling genteng Arya. Le. Genteng nama bunten bu? Tempeng lagi mbaan. Coba celeng nyak otang ngaki nokolan porop kerupuk mare laki karo. Selak ring dina deh. Terus akin ini kan? Pon, Diki ngaji yang bisa jawab kita kasih hadiah air dan juga kita kasih hadiah kalender kak dinto ngabas muana reng soleh kak dinto barokabu. Ini lagi. Foto kak dinto Diki ketok beri figura sabek ning comon sambian. Lambat ning situng daerah beda orang asolat istisqo. Solat istisqo telo are telo malam tak turun ojen. Solat istisqo, solat tahajud, solat duha kebi solat solatin tak turun ojen. Tak oninga beda setong orang musafir lebet pas anu atanya anapa neka mak beda orang banyak kompol ning kak dinto eki ring kak dinto ampun apa sa teluare anapa minta ojen tak turun ben Allah teluare telu malam banyak keben mate banyak kak bungkaan mate banyak orang sakit karena kekurangan aing. Pas jobuna orang soleh kak dinto napa oh tak turun ojen pas angkat tanang kalange pas ada bu ya Allah patoron ojen barokana napa sebede ning tang cetak barokana napa sebede ning tang sera kak dinto ya Allah patoron ojen pish, langsung turun ojen ngejit orang neka aku bodoh apa ning cetak orang neka nak apa jeng telu hari telu malam mata ojen neka langsung ojen badan apa neng jaya ke sambian kiai mak minta ojen langsung ojen apa dobuna kiai kak dinto ning tang cetak bede mata si pernah ngolatin Abu Yazid Al-Bustami karena pernah ngagungin panggelian kak dinto mata yang pernah melihat Abu Yazid Al-Bustami makanya ngolatin orang soleh kak dinto barokana raja dekik saya bisa jawab beri'na hadiah kak dinto kalender malar muka barokah amin Allahumma mencukan saya bisa jawab nanti dapat hadiah pin kenang-kenangan pin kak dinto Allahumma sholli Muhammad dekik beda telok pertanyaan aing kalender pin pertanyaan terakhir dikit saya bisa jawab beri'na hadiah surban begitu. Saya bisa jawab saya tak bisa jawab terkem je dek bigula. Allahumma sholli ala Muhammad ngaji gi etoles catat malar muka barokah malar muka manfaat para kiai sebutin kaula amul jaigi
Kiai Abdul Ali bencukan sederja para kiai selaina panitia pengajian Isra Mi'raj, Bapak Kepala Desa, aparatur pemerintah dari kepolisian, dari TNI, malarmo ke acara Kak Dinto apek tabarokah. Amin Allahumma amin. Pon kamera action. Ngaji toles catat dikisi bisa jawab oleh hadiah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ki buru pon buaki sarang ke Abdul Ali. Derma pentingnya orang Kak Dinto masalah sholat. Iki sholat biar. Dengadeng iki. Dengadeng iki Pak ki. Bu engki jangan Bu. Made lagi banyu. Allahumma shalli ala Muhammad. Dengar lagi. Masjid kula bahasa masjid. Isra Mi'raj Kak Dinto di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj ada banyak pelajaran, di antaranya yang terhebat adalah sholat. Saya buat kisaran ke Abdul Ali. Dan juga di antara pelajaran Isra wal Mi'raj adalah ajarin orang Kak Dinto mak lelebur ke masjid. Makanya Allah ada dalam Al-Quran, subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil, dari masjid entar ke masjid. Ana apa? Beda pening masjid nih kan. Ini lagi masjid Kak Dinto seporana aneka mapan. Masuk masjid si mapan nih kak. Saya bagus. Keng senga masjid mapan Kak Dinto beda debuna Gusti Kanjeng Nabi tak pate saya. Apa? Debuna Gusti Kanjeng Nabi bekal deteng setong zaman orang Kak Dinto rebueun pan mapanan abangun masjid keng se abejeng so kula terus tanya amangken seporana tolong jawab pak jujur mon sopu benyak tak benyak kan to benyak tak benyak rengiin Bu di Kak Dinto pangastete masjid nih kapan entu loh. Allah ada bu dalam hadis qudsi mon Allah matoron balak ning setong disa Allah ngabes telok perkara mon bede salah setong diri telok Kak Dinto saraftu adabi anhum tang adab epa jauh Bu benteng masjid benteng desa beda telok pangastete kepala desa di mana kepala desa mada songot tak bola kita beli modal mak tak ada songot terbarokah bapak kalipun ngaki desa Kak Dinto rawan toron bala zaman mangken Kak Dinto banyak bala penyakit virus benselaina ngaki kula pesen ke sampean pangastete montro disa Kak Dinto selamat rezeki barokah jauh diri balak ben musibah maka dobuna Allah napa mon engkau matoron bala engkau nyongok dek ka telok dadi telok Kak Dinto kudu beda ning disa Kak Dinto telok Kak Dinto kudu beda napa sih pertama ummaru buyuti orang se makmuraki masjid dina banyak kemaksiatan banyak orang se tak bejeng narkoba selingkuh beda sobung alhamdulillah sobung se ngaku coba teroning beda nama punten coba jawab kan banyak mangkene ka selake alako sebini ala le alake cereng cek tahun derwa cereng selake alako sebini temu ala alake jan selake aglubuk nyarengakan sebini aglubuk nyarenya nyaman jan deh yang ngujak tada tidak suruh nemu tak nemu tak nemu Allahumma shalli ala Muhammad
Mending Kak Dinto ki banyak kemaksiatan, tolong cek lopot diri telok Kak Dinto. Mon lopot diri Kak Dinto balak toron. Mon la balak toron, balak tak kenal ke kiai. Balak tak kenal dek kata Amir Masjid. Banjir tak kenal dek ke Abdul Ali. Banjir tak kenal dek ke Habib Abdul Qadir. Banjir tak kenal dek ke Takmir. Mon la datang balak tina ban ngecit nginum Allahumma shalli ala Muhammad. Mon la balak Kak Dinto toron tak kenal ke kiai, tak kenal ke Habib al balak ya balak negerata. Mula bala datang saya pertama esare kiai nak tanya aman tiga Abdul Arwah ada jangan baca esare ada kena teti kiai NU negara dimah reng NU gelaro reng NU baca man menyaman ti reng NU kake mon balak toron kiai nasi esare cak nyaman esiom tanah ngambil orang coba lagi malaikat Kak Dinto montro matoron bala atanya ke pangeran aneka disa Kak Dinto jadwala patoron bala min aina nabda diri dimai mola na Kak Dinto apa dari bejingan ruah apa nok sen ruah bete ke kada apa semua buduk besi ka ruah ke kada ya Allah debuna Allah apa mulai dari kiai na kada Habib kada betek kurang ajar ban Pak tak beres sering awam dinare Wulan Habib dir sindir mas seneng iya kemarin ban kiai cerita gini nah gantian ya ngaki wa fihim tabda dari mereka para ulama para kiai kepala desa ada arwah syuting kepala desa syuting lo loh, Roman berbalak ruas saya sare kada ruas iya loh. Jangan sengeran di kepala desa. Bawa syuting kok sampat bi koban. Syuting kepala desa. Arwah syuting. Lo senger lo. Ben ya lah ruah. Ngeding tangale yuk. Loh, mon berbalak ruas saya sare kada ruah. Arwah bi seneng foto dua dia. Sare balak ni kata lo Pak Tinggi Arya Biria sare kada bi balak kenapa sebab turunnya balak menunjukkan kegagalan kiai habaib dan aparatur pemerintah berarti apa tak kompak kenapa turun balak berarti orkes punya orkes punya ya ruas yang beritim syuting boleh le ruas yang beritim orkes syuting le ruas ngocak kepala desa mak tojuk dia ada engkau gelekan aja Allahumma shalli ala Muhammad. Makanya di sini desa kalau pengen barokah memerlukan peran ulama dan umaro yang saling bekerja sama. Insya Allah desa Pasian Kak Dinto kepala desanya mau terjun bahkan jadi penitia tak todus jadi penitia apolong sareng para kiai para habaib ini menunjukkan insya Allah desa Kak Dinto pada tiban Allah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur amin Allahumma makanya montro balak Kak Dinto tak turun telok kotu jaga mangas tete apa sih pertama singkat makle barokah bektona masjid Kak Dinto penentu mon masjid Kak Dinto sepe Pak Allah takkan songkan matoron balak Pak masjid Kak Dinto penting cek dus sampean oga ke masjid terutama tetangga masjid Kak Dinto ontong sampean madhab Imam Syafi'i mon madhab Syafi'i ini kan nyaman kalau sedih sabeda sebejeng sama cukup keng mon madhab lain aneka tetangga masjid tidak sah sholatnya kecuali di masjid makanya bajang ning dalam compokan aneka bajang jamaah tak terima kecuali bajang di masjid ontong sampai di madhab Syafi'i pelaki sarang ulama ahlu sunnah wal jamaah madhab segempang bencocok ke Indonesia Kak Dinto pada di madhab Syafi'i thank you
Mangana ayo sintar ke masjid, tetangga-tetangga ngiring entar ke masjid. Apa beb istimewana entar ke masjid? Istimewana entar ke masjid ngeki orang mau entar ke masjid salangkah ebri telok pahala. Satu langkah ebri telok pahala pak ke masjid nih pak. Orang mau entar ke masjid salangkah nggak neka ebri telok ebri pahala sapora dosa yang kak derajat salangkah 3 paket. Salangkah nggak neka oleh telok ebri pahala sapora dosa angka derajat. Alangkah boleh ebri pahala kosot dosa angka derajat. Alangkah boleh oleh telok. Mangkana ring lambek montar ke masjid langkana pagini dia korbeni Jumat mon Jumat orang lah peleman kepi benda pak pagar masjid di maaban Jumatan mare lah boleh kepi lah. Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Aneka istimewa ke masjid mencukan ada buaki istimewa ke masjid napa? Istimewa ke masjid kak dinto adalah napa? Ki peneka orang seentar ke masjid muana epatera ngak bulan paki ning are kiamat bedo orang muana ngak motak, muana ngak celeng, muana ngak tekos, muana ngak patek, tergantung amalah. Paki ning are kiamat bedo orang muana terak ngak bulan. Siapa? Gusti Kanjeng Nabi adabu basyiril masyaina fid dulami ilal masajidi binurit tammi yaumal qiyamah. Gusti Kanjeng Nabi adabu dek ka para sahabat pada pak katang umat. Napa Gusti? Kabar gembira. Kabar gembira napa Gusti? Basyiril masyain, beri kabar gembira dek ka orang selebur entar ka masjid lemalem. Apa kabar gembira na Gusti? Binuri tami yaumal qiyamah muana epatera ngak bulan baki ning are kiamat. Alhamdulillah. Banyak tak banyak tu sana sambian? Banyak. Mon banyak tu siapa sekut entar ka masjid. Alangkah ka masjid ka dinto ngoso tu lambek bede setong orang entar ka masjid. Ding entar ka masjid pak, ding entar ka masjid tepleset. Buk lah labu. Allahumma shalli Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Ding labu orang gak dinto pleman mandi boleh. Mare mandi ajalan. Ding ajalan tak pleset boleh. Labu boleh. Dere memun sambian pak entar ke masjid labu dukale. Insyaallah masjid tak epesoen bi sambian. Paling masjid haram dia. Yakin bese haram yang kontara ke masjid teker labu dukale. Aneka orang punten labu dukale tetep celot kapi entar boleh pleman mandi berangkat ke masjid. Ding para ke masjid on laon para labu pas teku bi reng tua Allah cong cek labu boleh cong. Pas ngocak kacong neka serem pian reng tua mak nolong kula engkau setan cong. Boh maki burun nah setan norong orang apa jong boh tak tolong ada remejong beun pertama kali geger labu anapa tu sana kake langsung esabora bi Allah ben labu kedua kali na beun sekeluarga anak foto na beun kapi esabora ben Allah mon beun labu ketelo kali na tak keng sedih sapasian cong esabora bi Allah ancur besena telur tangan di jong. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, aneka istimewana entar ka masjid bi'la. Entar ka masjid bi'la. Nah, bi labu. Jadi mau entar ka masjid kudu bi'la labu. Jadi gonceng bi'la kena banyak tulisan kok Kang. Gas Kang, gas loncak biar. Insyaallah pada pengumuman ning masjid inna lillahi wa inna Bini esapora dosa karo. Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, aneka mangkana Allah montro-motoron balak nyongok telok. Pertama nyongok mas masjid. Si nomor 2 napa? Si nomor 2 adalah wal mustaghfirina bil ashar. Wal mustaghfirina orang selebur istighfar sebelum sop seborana tetangga masjid pangas tete mon bede tarhem kak dinto
cek ngerasa enger lagi mon beda tarhem dari masjid otaba bacaan dikir sebelum sopu Kak Dinto cek ngerasa enger gara-gara dikir ning masjid Kak Dinto bala epa jauh dari tisa Kak Dinto keng gula pesen ke takmir masjid jelas males di takmir kakek cek kadang sebelum sopu nyetel kaset del ngampar loh ya tak ada pahala namun nyetel kaset sebelum sopu karwa takmir masjid ngaki baca persen sarung seyambak mun para pasaan sebelum sopu nyetel kaset tak oleh neka ngaki saya Kak Dinto tekumik atarhem ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta aneka ada nyetel kaset ada jur loncur kok rokokan del obain beni takmir masjid ruah aja ke pos kambling si bedoringan aneka salah mon dari kaset Kak Dinto tak ada pahalana Pak di dalam hadis qudsi ini wal mustaghfirina bil ashar termasuk ning masjid Kak Dinto loh kadang neku mik sebelum subuh istighfar tarhem le aneka mencegah balak di desa ini mon kun kaset ada pahalana mon beda pahalana saya nyaman ring soki ding apaan mate melaki mp3 kalaki flash disk Al-Quran 30 juz masuk alif lam mim jebol kaseta mele boleh sabak ning Purna Pantau saya ziarahin Pak kenapa? ya tak oleh pahala mon kaset Pak kau tu anak sing ngaji seneka cuken sebelum sopu cek nyetel kaset jid masjid mon tak siap mundur cek jadi penitia masjid loh ngedi engkau pengaji boy iya kiai kikirin kok apa boleh takmir masjid kemarin beun Pak gantian dia ini lagi Allahumma sholli Ahmad istighfar Kak Dinto istimewa ini lagi istighfar Kak Dinto istighfar Kak Dinto Allahumma sholli ala Muhammad orang sepalang adalah orang se masuk ke kuburan abekta dosa orang sepalang adalah orang se masuk ke kuburan abekta dosa ini lagi orang Kak Dinto Pak sampian ngelakonin dosa bain apa kor sampian poron istighfar ke mengeran sepora Pak kor poron Allah neka lain bi menusa Pak mon menusa Kak Dinto sampian mari ngelakonin kemaksiatan atau bet tetep ngain contoh sampian pernah kening kasus ngecok aja tetangga kening beke polisi masuk ke penjara keluar atau bet berangkat umroh ting berangkat umroh apa jangan tetanggana wah datang umroh arwah maling ruah padahal cereng le tobat tetap esep mon Allah lain siapa orang se tobat at-taib minad danbi kamala dan bala orang se atobat dari dosa engak tandi tu korporon atau lambek beda setong orang nyamana Bashir bin Harith siapa nyamana Bashir bin Harith Kak Dinto pemabuk kelas berat suka main disco dugem benar ning compon diskuan ya keng tak ada disko lambek bahasa makin nih setong bekto Bashir bin Harith Kak Dinto aneka istimewa orang mun abeli ke Allah Pak orang mun abeli ini kebejingan nih Pak Bashir bin Harith Fudel bin Iyad aneka kebejingan kapilam Pak kempolan atau bet ke Allah yang kak jadi beli paling raja aneka cerita Bashir bin Harith Kak Dinto adalah bejingan ning compon Kak Dinto mabuk binian kepiye kelaku setong bekto bede kiai lebet ning compon Bashir bin Harith bede suara dangdutan diskuan ketok bi kiai tok keluar pembantunya pas atanya serah enjak engkau kontro atanya hadza baitu sayyid am abid Arya bengkone jeregen apa budak boh ada bengkon jeregen anan jeregen mak ngocah budak tang jeregen nereng soki kurang ajar kayak keluar
yo jobi pembantu na Bishir bin Harith jalan kiai Kak Dinto muana ngamuk pembantu Kak Dinto pas tepangki sareng Bishir bin Harith beda apa jong arwah beda reng gila beda ulama ya nasihatin apa engki masak pas atanya aneka compoan budak apa compoan jeregen jan Bishir bin Harith Kak Dinto polan ede tengen kiai langsung Pak atena leca eneke istimewana compok men erabuin kiai ede buaki ida tanafasal alim mun orang alim anafas ning setong disa bisa ngangkat derajat imana orang setisa mangkana ne disa Kak Dinto Pak tinggi montro disa na barokah kudu sekut made teng kiai ulama mak lengang Kak disa Kak Dinto imana dadi iman sebaro alhamdulillah akhirnya apa Bishir bin Harith Kak Dinto pas nabeng ke kiai Kak Dinto kiai sampean dari compok bener apa enjak engkau kuntanya ada bengkono jeregen apa bengkono budak pas ngocak abidul abik budak seburu dari pangeran banyak maksiat mangken kula atau obat tega sambian kiai le ting atau obat Bishir bin Harith Kak Dinto tak angkui sendal sejak itu beliau menetapkan dirinya tidak mau pakai sendal seumur hidup walaupun diundang acara walima acara napa tak pernah angkui sendal tanya anapa kiai mak tak angkui sendal kula tobat dalam keadaan tak ngangkui sendal sehingga terkenal sekarang dengan sebutan Bishir al-Hafi Bishiril Hafi aneka nyamana adalah Bishir bin Harith Hafi artinya orang saya tak ngangkui aneka sebab tobat Bishir bin Harith Kak Dinto adalah ede tengen kia nomor 2 sebab tobat Bishir bin Harith Kak Dinto napa sebab tobat Bishir bin Harith nomor 2 adalah setong bekto Bishir bin Harith Kak Dinto tanya bi orang kiai Bishir al-Hafi eki ajunan mak viral ngak nyamana nabi viralnya mana ajunan seperti namanya Ambia terkenal di mana-mana Bishir mak bisa apa resepa debuna Bishir bin Harith sekebe kula viral adalah kula lambak ting teti bajingan engkau ria acelen nemo tolesan bismillah ting bekton nemo tolesan bismillah benyak celota ting benak celota berseen bi gula sambi ke tokang minyak mele minyak argana 400.000 aneka tolesan bismillah beri minyak bi gula polan nyamana Allah sabak kekenangan semapan ting lemalem gula amempe bede suara adebu toyab ta ismi sautoyibu ismaka fid dunya wal akhirah kakek mamapan maro om tang nyama Bishir bin Harith makanya mana kakek paro om mening dunya bening akhirat sehingga Bishir bin Harith menjadi aulia orang soleh saya terkenal sebab dua ede tengen kiai gele pas nolong asmana Allah bismillah ini pelajaran untuk ibu-ibu anak hadro nak kanak burda orang-orang PKK mon maca solawat arwah bacaan yasin arwah bacaan maulid cek sabe ning tanah neka benyak ning sadisa benyak burda amit ki soko nangak neka bugune sabe ning bebe aneka tak sopan ning kitab adab ta'lim muta'allim gak neka tak oleh kau tu sabi lang ke ebri lencak ebri apa namanya ebri bental atau ebri jengkak atau apa cek sampai kitab kak ruah sabe ning bebe karena bedanya mana Allah bedanya mana Gusti Kanjeng na Allahumma shalli Muhammad aneka pun Bishir bin Harith gelakan bajingan dua penyebab taubat menolong bismillah bencukan napa eda tengen kiai aneka Bishir bin Harith bajingan bisa tetibeli raja anapa atobat Bishir bin Harith Kak Dinto pernah ajalan nangale semangka geger bu semangka geger lebet pasar tak sendalan nangale semangka geger kalak bi Bishir bin Harith tolong ning kenengna ting tolong orang sendi toko busok jaga mak letak kebele mak letak songkuni maling Bishir bin Harith ada bu seborang pak semangkana geger tolong bi gula iya bes bi orang kak bu kiai Bishir bin Harith
kiai ding celok langsung buru kiai na anapa takok salaman takok nyabis takok napa buru marene kasendi semangka pas adebu alhamdulillah tang semangka seding bi Bisir bin Harith seding bi Bisir bin Haris kulaku kol petok langsung sayembara jual semangka woro semangka mare seding Bisir bin Haris ayo lelang kiai pak kiai raja pak taber 300.000 situng pak situng 300 400 semangka apa andin Bisir 500 sejuta 1,5 juta 2 juta 3 juta setengah aku akhir beda situng orang 3 juta setengah ngebi pun ayo bitong sobung beda apa aneh kebeda semangka mare seding kiai Bisir bin Harith masa berempah depak ka 3 juta setengah aneh ka orang belanja ke pasar yang bibes 4 juta langsung ngocak 4 juta ya deal beki semangka situng mun beender mah semangka mare seding Habib Abdul Qadir be Kiai Abdu diner apa make mereka kan besere kana kan reng mangkin wah akhirnya napa aneka pak istimewa namun mare seding Kiai aneka istimewa namun mare seding Kiai napa langsung beli pleman bon ding pleman atanya kancana oleh buah apa bayi semangka gun aku 4 juta ruah engki budu orang membawa 4 juta mau oleh semangka cok congocol lah eki anu gelak beda lelangan semangka mare teku Bisir bin Harith kiai si terkenal wah iya masya Allah ya tak apa-apa yuk kerak ekakan bekto ekakan masuk ke dalam tabuan orang kepeto sing akan semangka kak dinto langsung topet deti santrena Kiai Bisir bin Harith barokan ada eren semare seding orang so alhamdulillah aneka orang mentopet Bisir bin Harith bejingan atau bet ke Allah yang kak derajat apa boleh sampian Pak Allahumma shalli ala Muhammad keng syarat tobat beda 4 panges teteh ayo terakhir lah syarat tobat beda 4 catat ada buaki sareng Imam Hasan Al Basri ada bu tobat kak dinto syarat tobat beda 4 situng Imam Hasan Al Basri mengatakan orang montoro taubatan nasuha maka 4 setung ate kodu nyesel ate kodu 2 ate kodu ajanji untuk tidak mengulangi lagi hati berjanji untuk tidak mengulangi nomor 3 lesan kodu sekut adikir ben istighfar lesan selalu adikir ben istighfar nomor 4 anggota badan jauh dari kenengan segawe kemaksiatan aneka buru kebele taubatan nasu mun kita ngelakon neka tak kebele tobat mun la tak kebele tobat berarti orang kak dinto kita sepora dosana ben Allah taubatan nasuha beda ate kotunyes berjanji tidak mengulangi lah lisan selalu berzikir dan istighfar yang nomor 4 anggota badan dijauhkan dari tempat senyambi kemaksiatan aneka dawuhna Allah mun Allah teromatoron balak ngabes telok masjid istighfar sebelum subuh ben ketelok kak dinto adalah al mutahabbina fiya orang se menjalin silaturahmi persaudaraan karena Allah muning situng disa kak dinto ki banyak orang se silaturahmi tak atokar maka kak dinto bekal epatoron rahman mun bedo orang atokar tak nyapa maka kak dinto disa bekal epatoron bala buaki mun bedo orang 2 atokar tak nyapa lebih dari teluare maka dinding balak ning disa kak dinto buka ben Allah mun beda bagian balak langsung masuk gara-gara banyak orang atau pon ceramah gula topa kelaben abahas masalah virus ngaki makin banyak virus lagi dia bener Gusti Kanjeng Nabi tak usah takok mun pembian beda ning situng daerah beda taun beda penyakit beda virus tak usah keluar keng mun ngeding ning daerah kak disa beda virus ya cek masuk cek bong mesombong ya cek kok takok
Ini ngaki guru Abdina Habib Umar Adebu virus corona kak dinto tak usah etakoen. Aneka virus corona termasuk mainan dari negara-negara sendi bese. Negara-negara jeraja kak arwah terokok nakoen. Makanya iocol virus nyaman virus corona. Debuna Habib Umar la corona wala makrona wala makroni. Tak usah takok ka corona wala makrona wala makroni. Tak usah takok. Ngaki bu, virus yang harus ditakuti itu sudah disebutkan oleh Rasulullah dan ini yang pernah dilaporkan Nabi Musa kepada Allah, virus yang paling bahaya. Kalau virus corona kak dinto tidak bahaya. Kenapa? Betok sek mate, mare mate beres. Mate. Betok sek mare mate beres. Di mana ada orang yang mare mate paski kening virus kan coba. Nah, seba ada orang kejang. Terberes beb dak malake gula kejang kempang. Kalaki bental telkep kecolon. Tak ada 4-5 menit lemes, tak kira kejang boleh lah. Kenapa? Mate. Mula mate beres. Beda virus yang bahaya. Kita selesaikan kalau virus corona kak dinto insyaallah tanah coba geben Allah iba selamat barokana para belina Allah. Ini ngaki saya lebih nako eneka benih virus corona apa virus colok na tetangga. Virus apa loh mon virus colok na ke tetangga kak dinto make tetangga neka mate virus kak dinto tetap ada. Mon virus corona ting mate beres. Nah, saya lebih bahaya dari virus corona adalah virus colok. Nah, virus apa? Pak kompak virus Korang kompak virus. Korang kompak virus. Virus colok na kak dinto Gusti Kanjeng Nabi main ngak bahaya. Mon virus corona insyaallah ipa selamat barokana orang soleh tak usah takut. Aneh kanding barat mungkin orang ketakoan ke virus corona. Cek renda remah masker setong masker argana 3 juta. Argana 3 juta. Arwah orang barat ketakoan dek ke virus corona. Tandi bese kangkui mulai masker akhir apa? Masker bini na ketok. Masker bini na ketok berita le ilem angkui ngak neka. Jadi kabel laki na sambian kula nyontolong laki nambian mon ngocak dik banyak virus makin dik takut dik mele masker larang mas bonjo be kau tu mele Habib malam ngebele meli akal apa tau sama ning lemari wajah raja banyak masker kalau ngebele minta ukuran berempam biar mas keng nyontolong situ ngi mon masker karo ibu ki kelake na sasakade takut deki selamat dari corona kening penyakit kejang-kejang deh ya deh belis enggak kering dina bahaya terus lagi nih ceramah nih bon mari nih katorona bahayana virus colokna beda 4 bahayana virus pak kompak virus colokna bahayana beda 4 1 orang mon terkena virus colokna bejeng petong polo seetrema beki dek ka orang seecale sampian cak ngocain gula sampian arasan gula makan apa bejeng sampian petong polo seetrema beki ka gula mangkana reng lambek mon ecale orang tak males bede kiai ajunan ecak kocain bima ada jege ada apa janjong ya kebela kiai tak alim gublu gendeng keng anu sorban balanceng ngak nikah ke oh iya jong ente cek kala aki anu kala aki anggur bi apel beki jong loh cak ngocain kiai mai beri apel cong secak ngocain engkok kak ruah meri kangkok bejeng apa tong polo seiterema engkok tandi belesan kun andi apel bi anggur beki jong apel anggur argana kun 50.000 arwa bejeng apa tong polo bejeng seiterema ontongan kok kicong beki jong lah aneh kenapa nika pelajaran mon sampian ecale orang cek beles kula ecale beb beri dengguri
Atren deng guring. Ada guring kun 3.000 5.000. Cale boleh beb. Beli diundi. Cale boleh beb. Kalau aki diundi sebek najam beli mercon mak leduk colok napa. Mun ki nyale. Lagi bahaya lagi bahaya na virus colok nasi pertama petong bolo bejeng se etrema bagi dek ka orang se eca lambe bedenok senbu lambe bedenok apa bedenok sen nok sen ratin leter lengkap lah nok sen rat twin leter monrok sen neka lebet ibu-ibu kak dinto akikir ke laki cak keluar laki na etale ening ranjang kamar sengak keluar jadi kun kok rokan tau sah so tak abit nok sen kak dinto mate nok sen nama ting nok sen kak dinto mate bu ibu selamatan kiai kita dateng ceramah tak ngiting ban bengkano senang beda le aneka orang ning pasar arasan noksen ning PKK arasan noksen fatayat arasan noksen pengajian arasan noksen nolongin tetang kering kuring arasan noksen akhirnya beda setong kiai amin penok seneka tojuk ning kursi raja angkui permata angkui mahkota ngak apa Putri Diana. Tahu Putri Diana Bini Diana Dinna jual pulsa pun Diana Dinna akhirnya dek remah akhirnya kiai neka toju atanya ke anu ke noksen boh beensen seporan ke cek celok gula noksen boh anapa gula mangken tetireng bini mol jening kopuran beni baan noksen petong bolo tahun amal ibadah baan angos engki kiai pak polo malam gula epuk tepuk bi malaikat kalau aki besi dari neraka coco gula aduh ya panas kiai tak kuat gula anapa baan mangken mak selamat alhamdulillah gula nyesel dari noksen gula epuk tepuk ning kopuran keng alhamdulillah warga desa gula mangken cak ngocain gula kapi warga desa gula kening virus colok nah warga desa gula kening virus setiap orang arasan gula ngirim petong polo bejeng ke gula mon orang satos tak keng petong gak ruwa kak kiai dadi gula mangken dadi orang mul jening kuburan barokana virus Allahumma shalli ala Muhammad. Singkat bahayana virus colok nasi nomor 2 napa abeli ka abekna tibi orang mun kening virus colok na abeli ka abekna tibi dawuhna Gusti Kanjeng Nabi latut hiris syamatata li akhik fayu'afi wa yabtalik cek sampai lebur nyalean tetanggana kelaben kecubaan empian di tetang kebuk coba nakal cek cale bengecoan bacet beb make ngecok mon tepak erasanen arwahnya mana arasan mon tak tepak erasanen arwahnya mana fitnah sapa orang si arasan dek ka tetanggana kelaben kecubaan maka kecubaan tetanggana beres pindah ke sampian penyakit nah ce arasanan ke tetangga sapa orang si cak ngocain tetanggana kebelengak noksen sampian tak gelemate kecuali andi anak dadi noksen sampian cak ngocain tetanggana dadi maling sampian tak kira mate kecuali sampian dadi maling kade anapa latut hiris syamata tali akhik cek nyalian tetanggana kelaben kecubaan apa se ecaliaki ke tetanggana abeli ka abekna ti pon singkat mak lebarokah bektona si nomor telok apa sih nomor telok bahayana virus colok nasi nomor telok adalah bangkrut bang Gusti Kanjeng Nabi ada bu atak lamuna manil muflis apa sampean tahu orang bangkrut siapa yang bangkrut ki orang situ kuna kemalengan Gusti kebanjiran punten orang bangkrut adalah orang yang sering datang ke pengajian sesekut maca Al-Quran sesekut apa jeng malam sesekut maca solawat aneka orang bangkrut anapa syatama hadza wa dhalama hadza wa syatama hadza pejeng malam keng yang siang arasan tetanggana entar ke pengajian keng lebur arasan beda binina tetanggana binina kalebuna angkui emas teloan pas ngocak wah jareng malam kelengkaret
beda. Aneka orang bekal bangkrut. Anapa? Banyak ibadah tapi nanti di hari kiamat banyak tamunya. Ben lembek cak ngocain kok kalah. Ben lembek cak ngocain kok ekala sampai dia pahala yang banyak bangkrut gara-gara virus. Si terakhir, apa bahayana virus colokna? Mamate ate. Apa bahayana virus colokna? Aneka virus colokna mun mereka kiai bahaya. Nabi Musa Kak Dinto pernah alapor ke pangeran. Nabi Musa Kak Dinto pernah kening virus colokna. Kening virus napa? Kening virus napa? Nabi Musa Kak Dinto Pak pernah kening virus colokna Pak. Asro ke pangeran. Nabi Musa Kak Dinto mendapat julukan Kalimullah. Nabi sebisa abu debu ke pangeran. Bitong bi ulama 3500 percakapan Nabi Musa dengan Allah. Di antara percakapannya Nabi Musa dengan Allah atanya tentang virus colokna. Ada bu Nabi Musa, ya Rob kuffa anni an al-sunin nas, paslamet kula diri colokna tetangga ya Allah. Kula fitnah ngak neka. Nabi Musa neka fitnah macam-macam. Eka boleh ngak neka, eka boleh neka, eka boleh neka, eka boleh neka. Tak kuat kau pengen Nabi Musa Kak Dinto asro ke pangeran. Ya Allah, tak kuat kecolok na tetangga ya Allah. Pabisu kapi mare, papirot kapi ya Allah tak kuat. Apa dawuhna Allah? Ya Musa, dalika syai' lam aktub indi. Makun be'en Musa, engkau pangeran tak selamat dari virus colok na manusia. Allah tak selamat dari colok na manusia. Allah eka bela andi anak kira-kira Allah eka bela berdua. Qad qila annallaha dzu waladin wa khaira khalqi qad kahana. Gusti kejeng nabi tak selamat dari virus colok na reng kafir Quraisy. Artinya apa? Virus colok na Kak Dinto bahaya. Benkeng sengak virus colok na mon arasan ka kiai bahayana atena epamate irdus solihin summun gotil, kehormatan orang soleh racun yang mematikan. Kehormatan orang soleh racun yang memati. Pon ini lagi orang mon arasan kiai bahayana bede empak. Orang mon arasan kiai bahayana bede situng atena epamate. Dua haramaki andi keturunan si soleh. Telok tak kira andi keturunan. Maki andi keturunan pate tiben Allah kaangkui membahayakan deka orang tuana. Si keempat coba ben Allah melarat petong turunan. Empat bahayana orang mon arasan kiai, arasan ulama, arasan habaib, arasan anak potona Gusti Kanjeng Nabi berdoa ate epamate epamelar tak kira andi keturunan. Haramaki andi anak sesoleh bencukan si nomor 4 napa si nomor 4 uji ben Allah melarat petong turunan melar muka barokah melar muka manfaat. Jadi bahayana virus colokna berempat. Si keempat adalah atena epama melar muka barokah melar muka manfaat. Amin Allahumma